Bonjour à tous, c'est Célica. Alors aujourd'hui on se retrouve dans une vidéo où je vais fabriquer du slime. Je dis que la note qui pour la dernière vidéo, celle où je jouais avec le slime, est donc de 15 sur 20 je pense. Enfin il me semble. Mais de toute façon je vérifierai. Et le résultat du sondage n'est pas assez développé pour le moment, donc je ne peux pas vous le dire. Pour faire ce slime, il vous faut de la colle blanche. Moi là j'ai pris de la colle à bois, je l'ai acheté chez Leroy Merlin parce que c'est la seule colle que j'ai trouvée. Il vous faut un récipient avec de quoi mélanger. Alors moi j'ai une cuillère comme ceci et une cuillère pour les pasta box. Qui est sale d'ailleurs. Donc voilà. Et il vous faut également de la lessive. Moi là j'ai pris de la lessive extra totale. Voilà. Pouf. Ah. Donc pour commencer, si vous prenez la colle à bois, il faut découper le bout. Alors, pour découper le bout, il vous faut un cutter ou des ciseaux. Donc là, moi je vais prendre un cutter. Donc voilà, j'ai un cutter, comme vous pouvez le voir. Et il faut donc couper le bout, si j'ai bien compris. Donc la préparation, donc couper l'extrémité d'un bidon en utilisant un cutter. Enfin, du bidon en utilisant le cutter. Il faut couper en dessous, c'est ça? On va dire, oui. Ah, ça va pas s'ouvrir, c'est un problème. Parce qu'il nous faut de la colle à bois. Enfin, de la colle blanche. Je ferai peut-être d'autres vidéos slime, mais en tout cas, pour le moment, c'est ça. Ah oui, bah super. Bon. Je l'ai défoncé pour rien, on dirait. Attends, on pouvait juste enlever ça. Bon bah je vais utiliser du scotch. Parce que du coup j'ai fait des conneries. Donc j'utilise du scotch. Pour réparer tout ça. Voilà. Donc on va dire que c'est bon. Et donc vous mettez, excusez-moi pour cette petite, pour ce petit problème. Et donc vous mettez de la colle blanche dans le récipient. Donc là j'ai un assez grand récipient. Donc on va voir. Ça coule pas du tout vite. Donc ouais. Bon bah c'est un petit problème. Bon bah finalement on va enlever le scotch. Et j'essaierai de trouver... Voilà, excusez-moi pour les bruits en arrière. Enfin les bruits de fond s'il y a un problème. Parce que je suis chez moi et je suis pas toute seule. Donc bon, on a découpé ça, tant pis. Donc vous en mettez, là j'en mets pas beaucoup, enfin j'en mets un peu quand même. Bah du coup ça sert plus à rien. Oui et donc et vous prenez quelque chose pour touiller et vous mélangez dans le bout. Donc voilà, vous mélangez. Quand c'est fait, bah vous posez ça. Et vous prenez votre lessive. Vous mettez donc de la lessive dedans. J'ai peur. J'ai peur. Donc on va décaler ça de façon à ne pas en mettre partout. Ok, on en a mis un peu partout, mais ça va. Il y a pire. Donc voilà. Et donc vous mettez dedans. Et vous mélangez. Donc tout de suite ça forme une pâte.
Heureusement, j'en ai pris 2. Alors dans la vidéo précédente, j'ai dit que je l'avais fait avec de la mousse à raser. C'est aussi possible. Mais là, j'ai voulu tester une autre méthode. Donc j'ai rajouté de la colle comme vous pouvez le voir. Et je mélange. Alors j'ai voulu mettre du colorant, mais finalement je ne l'ai pas fait parce que je ne sais plus pourquoi d'ailleurs. Parce que je n'en ai pas trouvé, voilà, c'était pour ça. Donc voilà. On a de la colle qui est sur les bords. C'est la colle qui sèche assez vite, alors il faut un peu se dépêcher quoi. Je vais encore ajouter de la colle, bon ça va, il en reste hein. Sur le côté, parce que il reste pas mal de lessive, j'ai dû mettre beaucoup de lessive. Bon là-bas je voulais faire que dans un coin, mais c'est parti en cacahuète. Alors comme d'habitude, si la vidéo vous plaît, vous notez en commentaire. Si vous avez des idées de vidéos, n'hésitez pas à les donner parce que bon, c'est bien de faire des vidéos slime et tout, mais c'est quand même bien de faire d'autres vidéos. Donc vous pouvez commencer à mélanger avec les mains. Ah, bah non, moi je peux pas. C'est une mauvaise idée. Ah, je n'ai pas prévu de quoi me laver les mains, donc je regarde si j'ai quelque chose ici. Faudrait éviter d'en mettre partout non plus, hein. Ah très bien, ça colle. C'est de la colle blanche, ça colle évidemment. Je reviens tout de suite, je vais juste me laver les mains. Alors excusez-moi pour cette petite éruption, mais bonne nouvelle, ça s'en va très bien. Ça ne fait pas du tout le slime que moi j'ai, parce que ça donne plutôt quelque chose comme ça. J'aurais bien aimé avoir un deuxième récipient, mais malheureusement je n'en ai pas. Du coup je vais vider ceci, c'était un truc de maïzena. Dans ma poubelle. Donc dedans il y avait de la maïzena et du liquide vaisselle si vous connaissez. Le cutter qui sont là. Cutter, ou cutter, je dois. Appelez ça comme vous voulez. On ne juge pas. Donc voilà, on va dire que c'est propre. On peut récupérer le cutter qui est ici. Donc. Et on met là-dedans. Donc, voilà. Je sais pas si vous avez un bon point de vue d'ici. Donc ça fait pas mal hein, pour le moment. Ah oui, ça sèche vite. Donc c'est assez pratique. Ah, ça colle beaucoup. C'est quelque chose qui colle pas mal. Je vais peut-être rajouter de la lessive. Vous pouvez le voir, ça donne une boule comme ceci.
Donc c'est super. Hein. Mais je vais rajouter de la lessive parce que ça me fait un peu peur quand même. Bon. Pourtant ça paraît super, hein, mais bon. Donc ça c'est quand il n'y a plus de lessive en fait. Donc je reprends l'ancien pot. Donc voilà. Je le remets dedans et je vais l'ouvrir comme ceci. Ça glisse en plus. Là je vais essayer de pas en prendre beaucoup. Où est-ce que j'ai mis le truc de pasta box? Je ne sais pas. Voilà. Bonjour. Non. Très bien. Donc il n'est pas là. Donc je n'ai malheureusement pas de cuillère du coup parce que je voulais une cuillère. Mais bon je n'en ai pas. Donc on va faire ça. Désolée pour cet accent marseillais que je n'ai pas du tout contrôlé. Vous en mettez. J'ai pris des mouchoirs au cas où. Hein. Non, arrête de bouger. Donc ça fait du slime assez convaincant. Donc, premier essai positif. Ah oui, j'ai dit que je ferais plusieurs essais. Et donc, dans l'essai d'après, après avoir nettoyé ça, je vais... donc, c'est en plusieurs vidéos. Dans cette première vidéo, donc j'ai fait du slime avec liquide vaisselle et colle blanche. Enfin, colle à bois blanche. Donc, je vous dis la marque. Donc, c'est de la marque Axton. Donc, c'est de la colle à bois d'intérieur. Je l'ai acheté à Leroy Merlin dans la catégorie peinture. Mais bon, si vous trouvez mieux, évidemment, vous pouvez. Alors, ça fait aussi avec de la colle à bois qui n'est... Enfin, de la colle blanche qui n'est pas de la colle à bois. Ça marche bien aussi, hein. Là, je n'ai pas trouvé d'autre colle, alors j'ai ça, quoi. Hop, et pareil, on le passe ici. Et ça, on le pose ailleurs. Et ça aussi. Donc là, il y a du liquide vaisselle, donc j'en ai sur les mains, là. Ah, bah il y a un petit gel liquide vaisselle qui est sorti. Donc c'est pas mal, hein. Voilà, ça donne quelque chose de bien. Alors quand vous le laissez comme ça se détend et tout. Donc c'est bien. Pour le premier essai, c'est super. Bon, il se décolle des fois un peu. Mais bon, c'est pas grave. Pour un premier essai, tout va bien. Il s'étend extrêmement bien. Je sais pas si je le laisse à l'extérieur, il va se solidifier ou pas. Donc voyons le bruit qu'il fait maintenant. Ah, il ne fait pas le bruit d'un slime. Non, il fait pas de bruit slimique, on va dire. Il s'étend super bien. Oups, excusez-moi. Bon, il s'étend super bien, hein, sinon. Ouais, bah c'est bien, écoutez. Écoutez, pour le moment, c'est super. Il y en a pas mal, quand même. J'ai pas de quoi l'enfermer, là. Même dans mon armoire, je crois que j'ai pas. Je vérifie, je suis toujours là. J'ai ici un pot de confiture, on va dire, qui est sale. Oh mon Dieu. La caméra part en cacahuète. Bonjour caméra. Tu peux revenir avec nous? C'est bon. La caméra va bien. Super. Et il faut que j'écoute un peu cette vidéo parce qu'elle est très longue. Et donc je vais faire un deuxième essai avec de la mousse à raser. Je reviens tout de suite, très rapidement. Me revoilà, coucou. Donc on fait pareil, sauf qu'on a de la mousse à raser. C'est de la mousse à raser Nivea Men que j'ai utilisée. Donc vous mettez de la colle dedans. Là je vais pas mélanger parce que voilà. Un petit peu de mousse à raser.
Voilà, je n'ai vraiment pas mis beaucoup. Là, vous mélangez. Bon, ça fait déjà un peu slime du coup parce qu'il y a... Bah, il y a du liquide vaisselle. Ah, du coup, j'ai paumé. Et c'est un peu bête de ne pas avoir de deuxième chose. Je l'avais pas là, mais vraiment parce que je l'ai foutu. Je reviens tout de suite, je vais faire genre je me lavais les mains, mais pas du tout. Très bien, alors c'est bien ça, j'ai dû la cacher quelque part. Bon, je vais utiliser autre chose. Je sais pas si c'est assez fort parce qu'on m'avait dit que je parlais pas assez fort dans mes anciennes vidéos. Enfin, dans ma première vidéo, on m'a dit que je parlais pas assez fort, qu'il y avait donc un problème de son. Le seul conseil que je peux vous donner là, c'est de monter le son de votre appareil parce que moi, niveau son, enfin niveau réglage et tout pour le son, je suis pas super. Donc voilà, ça donne ça. Je vais rajouter un peu de colle blanche. Je voudrais que la vidéo dure moins de 20 minutes et je ne fais pas de montage. Ça fait déjà super, hein, pas de problème. Alors, c'est un peu bleu parce que mon liquide vaisselle est bleu. D'ailleurs, je vais en mettre. Bonjour, liquide vaisselle. C'est pas du liquide vaisselle, c'est de la lessive. Je préfère vous le dire parce que bon, si vous mettez du liquide vaisselle alors que c'est pas du tout ça qu'il faut, ça risque d'être embêtant. Bah écoutez, c'est pas mal du tout. Je sais pas, peut-être que je rajoute de la mousse à raser. Alors concernant le live, hier j'ai voulu tester un live mais je n'ai pas réussi. Je n'ai pas réussi à faire un live, donc désolé si je vous avais dit venez voir, il y a un live alors qu'il n'y en a pas eu. Mais bon, tant pis. C'est du passé maintenant. Oula, il faut écourter tout ça. Donc... hop, je mets dedans. Pouf. Voilà. Il y a beaucoup plus, de liquide vaisselle, tout simplement. Je vais poser ça sur le côté, je me mets dedans. Alors là, il n'y a aucun problème, vous pouvez le poser dessus, de toute façon, hein, ça colle pas. Donc il faut le malaxer beaucoup. Je ne sais pas si on voit une différence par rapport à l'autre. J'ai l'impression qu'il est plus fragile, c'est la seule impression que j'ai. Ouais, il est beaucoup plus fragile à ce que je vois. Je vais sûrement le jeter ou le donner à quelqu'un parce que j'en ai déjà deux. Et il se casse assez facilement. Donc voilà, je vais refaire de ça. Enfin de celui-là sans mousse à raser. Pour moi. Et pour vous en parler dans la prochaine vidéo. Donc j'espère que la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à la liker, ça m'énerve, à liker la vidéo. Celui-ci ne fait pas mieux un bruit de slime. Hein. Donc n'hésitez pas à liker la vidéo, à la partager et à vous abonner à moi si ce n'est pas déjà fait. On a atteint 5 abonnés, bravo. C'est déjà pas mal franchement, même si c'est pas beaucoup. Donc voilà, j'espère que la vidéo vous plaît. Je vais sûrement mettre le même sondage. Donc qu'avez-vous pensé de cette vidéo? Évidemment, vous pouvez donner toujours la note sur 20 dans les commentaires. Et évidemment dire vos avis sur la chaîne. Et je vous répondrai avec plaisir. Comme j'ai Instagram, vous pouvez me suivre sur Instagram qui est dans la description. Et voilà, je crois que c'est tout. Désolée pour tout à l'heure, la caméra qui est tombée. Et bien, je vous dis au revoir à tous. J'espère que la vidéo vous a plu.
Et bon bah, bonne continuation de votre vie. Salut!